No chodź! Dobra ty! Tak nie! Tak nie! Nie rób! A teraz bum! A masz... Jak ci to dasz? Siatki. Dobra. Chodź ojciec! No chodź! Co się dał? Jest! No to. A jeszcze dalsze. Będzie jeszcze. Nie wiem. Idę. Idziecie A, mi? na to ma. Na to ma. Poczekaj, kamerę utrę. Idziemy, Ludia. Poczekaj.